arni lo se arnam he jeme lo ni tu pan la si ni tu kaching hon ni tu ni marli ne women wing pen aprang dat si dolo lang ni tu kaching hon na ni lo kita mane ne karon pen mana tu pan to pondori de amasi BJP long ponder tinon alang itu puthot dak episode silong ako puthot na jion dulo alang tumba normal ke state Burman arjab chipo morte dom tok kasi non sa lang tumban iri tum manpeng ke thenai pohoben arche bola peleni disuti man litum nilitan yet lah mana alang litum pan na jatana tengke halata APHLC pusi gidun le APHLC mana dun lo ama APHL NGO mah la BJP pina arlo pengen BJP tu nong si kai te singwai ga la bodi masih non ke alang litum aku litum na tu aku litum welcome to APHLC na tu to non inu do elang litum kaching hona ni aitina tinung pi lalu phanta litum manpeng ke the litu thenai pohoben arche bola aitina tinung pi Prangsi news kelang ada pansi kami apen media nang litum jitu ni litum ngitha teng sami nang litum kewang apen jitong thega pasami ni hen ban chorula ni litum pini piposi media thengno ni litum kewang kokma polotang te lake rada tum sami nang hunang ne ni litum ahok pet lo tima nilitum aprangsi ke nilitum ladak dhonsuri constituency long se nilitum secretary president ar pusi nilitum en lo nilibang president lo nilimen kai tinate mongpi alangli bangke kaliani tisopi alangli bangke secretary ar pusi en lo bon sitame nilitum ang bong lombang ke nilitum manghu system lo tima je alang litum EPSLC NGO EPSLC palang litum kacipu labangke alang litum hokpet NGO lo lapen alang litum hemprek wan wekpo pusalang litum nilitum archulong lo bon setame nilitum alang litum along indeng sibang nilitum malom so porwes tame nilitum cepe ogdon lo setame nilitum kacipa ogdona along ateng kulotang te alang litum ke ahokpet EPSLC kali laki alang litum ke BJP PSLC si alang litum ke claim rong lo laki alang litum ke PSLC pota alang litum ke kicipu dam nangi same alang litum ke order we bon sitame alang litum la so PSLC balang litum amen ka julong lapen alang litum jitu PSLC abari matum ke claim ke dam la alang litum ke lang dun la alang ke lang dun non ke lang dun non bo system si non ke mandate lo bos tame alang litum ke BJP PSLC lo la sera da tumang hunang ne la ke nilitum si alom ves tame litum si pa ogon lo la ke nilitum si angkur apolong ta nilitum si ni thai ni lo la se litum nilitum kachini da mateng te alang litum nilitum alom sovet kachi pa ogon pen tame alang litum ke kupi porna polong te meeting apatai tin si alang litum ke aripur ke BJP long si lewer ke ante lai ko si BJP ga leriat pa la sini litum ta la so ining mane ahokpet kachi songi ko mat si dolang pulote ini tum kaching honai jai ka thasar lo la so posini litum ke alang litum ahokpet bon ahokpet hempre ke ban po PSLC lo bon posini litum malom sobeta chipe organ stameni litum chini det posini litum ko puthot nilitum kiching honai PSLC long same sar jai ka thalong same ko nilitum puthot na chirui thu phak lo lake sani selama jing tula nang le tum la PSLC la NGO la gitu tu masina tu khane bai ko ni lo lake naki bai pon pu alambang ke lake ahokpet chithan nangi bon sitame naki bai pon pu alambang ni nilitum majok phanta nilitum amen sung pon an nilitum jungjung si alang litum ke claim along nilitum kwana hok ma lo EPSLC po
non abarim do tangkok pitangko ibesersi alang litung kiseng la si ko ana hok ma hok hema posenile tung la so kal do kang tung posenile tung malom sobeta chepo ogdo sila margin tu lang niente nani tumalang sober dah tu cerak tu lopo at mohok pe sempre pama si klip imam le kali dalam ahok pe hem prek aparman ke klem pika li alang litung ke la ke peserse barim phan ke thak don ji pose alang litung kabor I la ke nili tom hok pe chini pe me Pini ka channel pen karbi longvia bilta ahin pen news phan ke pen alang litung pini nitung phan nangkar juji ason du uta hai lumini pini nasi nilitung ha NGO PHLC pen tuwang det alama putha sini litung chithan jipu nasi ahok lo nilitung NGO PHLC pu sengda da phi NGO pulote isi akam ajam son duduk sini litung matha lo non lom ke crisis ako posi eson sonia kam doji meni pusi nili tum ke kidun bon sitame haladak dunda da phi si nili tum chini je labangso akam ke NGO bu just name shake chok akam tawe ja tawe haladak dun pensi nili tum ke chini je la ke just alang ni tum motif ke la ili tum ke ching honaya sar jai ka thar awards ke thak dun je phan la penampar thang takali la cholo la sili tu chini ke son lo aja da mai meeting le claim sita ani gang same report le halada la si la son ke kali dat nang jima pu la pen hempre kala malang tum ke ningjera sita me hempre ko bang ke ahok pet ke ili tu majai sar si ban thekji alang li tu me just alang chot munit phan ke pamang huwa kam si alang li tum ke clap karena foto karena viral loh seperti itu tentang NGO tentang my meeting ini kan si yang sar tentang gram dan bilang sosial media lah jangan viral itu kan ini tentang sini nanti warna hot tangka paisa putha ke kanang jibon athe aki mia NGO jongsi men ke seng pulote na pensi finance kiklang ji na pensi finance anang litung long ji NGO pulote isia fan ke du sita me na fan ke nang lili NGO pulote komasi finance dun ji lake CM sar se finance dun po la si is theta na meeting yo si ilitum non ilitum ka barim dam jule tema sita me non chibang thulo sita me ilitum ta penang an meeting ke bipon sita me ko an si finance dam ji ma la so finance kan si dami ma ilitum chini pa me alang litum ke penang an thedung meeting si alang litum bilo sita me la an meeting ke thedung bilo bulate tangka penang an ji te tangka na pensi rama la bangke ili tu me chini pa mil la si la ke rada tum ke lunang ne mang hudunang ne la ke ahok lo je hala ke just name sector PHLC NGO and PHLC ke non upcoming election of han ke thak dun ji phan nanti kembali kan mak apret tumbelang nanti tembang ke cerita kiri itu duji dola la si nili tum non pinyan ke bahini bella la si non ke bang jilang ansu se duhila sani sila margin tu lang la cem hasi NGO tu bangke yang kaya men pen rat ne palu labala ni tangkat du susi puri mani tu labam tangka ki hong puke pudame athe alang li ki puke nili phanse opportunist pusinai pu sida opportunist purere alang thang pudame te kidam tang ini non festival kidam tang alam ke ulai nang kok jo kidam tang festival arui nili men ali tum ta theklong report alis long doji je nili men ta hadak dulu jong si hala dak jong si dudun lu ulotang te dak pen council pen ya fan dulu kelima kalang ke di sita la so fan bang la so fan ta long le la so in anisi hajara si 500 sita men nili long le dak 200 dit dak pu dam bani sita men la so finance abang ke alang di bang kadde pobi tum hala dak do tum an bang ke bang mongwe rompi alang li ki hai bang po alang li tangka dam po bang convener po ame thang chipi re ame thang tum chipi re de bang hala kam chiklem re hala tum mangke apo ili farman sitame bilu sitame paisa bang ke nang lili
ledam ke alang poket long sitame ili phanang ke chithan bang ke nili tungke non si chini lang non si nang li tungke amena ki misi pilang po nili tungke chini ne dado alang li kening je sita alang li nang chithan ver alang 1986 puni laswa ningkan pense alang li ke chesong abang fu bisipu alang li hoswa aningkan yang si ke chesong abang fu pulote tangte laswa niom laswa rules alang li chini ne dejima lasi ladak penta siam sarhanta nili tipu gantung je corruption ta ladak pensi kecing ladak ta penang ang tangka ke kini lu lasi tangka puthak bangke aho alang ditung keson-son ko pibi ne meeting mai phanta alang ditung hang tangka hangdam po lapen klempo laputa hai lu ne stame halan bangke kelang lo stame la bangke aho lu je festival or we sitame alang ni tingi ken talasa Kena ni pulau. Maka ini tadi kamu kelong dapat tu abang punya malam. koma Kelong dapat tu abang. abang fu ke la kinilo president secretary po president secretary po lapen nili lada NGO PHLC long kidu na hut alang ni tum latang da pen forum ta senglang so forum ke senglang husitame nili men hala dag bidun finance committee pulong nili men bidun te finance committee long jong semen bidun pulete tangka kona pensi ama kona pensi dhamma la bang chini intung du sitame la bang ke chini long le delo la si lang tum kona na pentong tang kangka bang ni la bang chini long le delo la si jong si finance committee long jong si amen jong sinang bidun pulote la so ta chini kinang so si alang litum NGO EPSLC palang litum ahen halapu tika na talang litum PS sengdam lo lapen jitu center ta center mane constituency ta sengdam lo palang litum kipu hala so talang litum ke sengdam bo same alang litum BJP amone thos alang litum kache sengdam hala dakta EPSLC tumke jitu alang li tomhan ke meeting ke dolong kali areng se ke so palang litum ke jen samse pitorti so tumke lake nili tum hala dak la sorni ko nasi dolo nili tum ke mane ekdom chini pakka la so de penta ako alang li tum han ke nane jitu nala ekta gaot ke konami yang te hala tika na lo jadi lalang litum long ni ne long tham ne lang litum sengdam lo lapun natalang litum sengdam lo bon sita me hala dak same alang litum aning ke ceparong pi bon sita alang litum mo pen alang li baido ninge lo kona pensi tangka ke finance lo ke alang litum ke CMC finance lo alang litum han ke CMC poisa pidon po la so la ni litum EPSLC barim do alang litum ke laso pensi alang litum ke claim ipo pangtang ipo alang litum ning mathalo tangka ke laso abarim EPSLC si mane non abarim sar jay kathar alang li ki claim ke dam ke me ong apu thak selang litum munit thak dun phun po alang li long bang munit pa vedet po abarim bang lo po alang litum aphan ke thak dun phun po pon la po laso pharman talang litum ke tangka kalang litum ke CM long ke finance kalang tum ke finance elo tangte nili tum ke hai tangka ta nili tum ke chini dun de nili tum ka judun ta long le lasi jem than se pitor tiso bangke nili tum haladak jitu alang litum ke klema kam nili tum ning dog de alang litum kopi post ning dog de lo pulang te alang litum ke claim po mopen ta nili ning ye lo alang litum ke jitu pini meeting dam po tika tame nok tame alang litum meeting dam po dam se tangko ha CM long sa report ke le dam ate la kalang te BJP lo la sinili tume chini pe me lake BJP tum donang ni lake sa jay ka thara phan lapen ra phan kapamang huji phansi alang litum ke claim aposi tum ke donang ni lake tum ke cheroi na po nili tum ke tangka phalok le ala hala dak NGO EPSLC long nili tum ke dam tagali lapen tangka ta nili tum chang he tangka ta nili tum ke chode man me nili tum ke pelo la bangke lasi jem sanse pitor tiso bangke nili tum abarim na chiroi popo ajulong bensi alang tum ke loge tiket en e balang le tum ke
media bang jo lagi rat tum tamang hunang ne laki sing tang FSLC not bahini sitame alang litu laki mang hunang ne laka hok pet tiket ke NG la pen ratapan ke lana ji ratapan kisung ke boy kadok ka ve pen ikijapon ke ili tong kaching hon sa jai ka thar hello lake nili hen men se ekdam ningje tak lake nili dhon suri aprang ke FSLC long nili president lo bon sitame ingdeng si nili tum ahok pet enjoy FSLC long ahok pet hempre ke ban jima pasi nili ba ceterek phet lasi nangko non cebang chulo lasi nilhen ban kaning je jike alang li tuma phan se tame lanchon lanwela non ki bang jilang election sitame alang itung penang an abidi kanglim pentam klem iji nili ke chini nitung ke chini ating pilote ya song are party kaprek song la la tung sing la penang an sing la pen independent ta elong long adim long thom long ki bang thom bang ki san thani mane akam ke thak akam chalo thang ta li lo ke thak akam chalo la si la bang su pen nang an alang ni tum claim ji la so ka la si ra tum han ni li hin pen la pen pu alang li hin pen si chuning ri kang tung je jong hele seng ta jong hele independent le ke thur bang do ta ili tum ke jok nang ji ke vote sitame pu ili tum ke ching hanan asar jai ka thar phansi ili tum vote ke jok nang ji an se ili tum jok ji Tere ni bhai thom kep por phai hinia por elitum kacheng hon angjir tum aitina timungpi lapen kaliani tisopi ke damtang apor alang letum EPHLC women wing Donsuri constituency along se alang letum klempon bom lo ningkan hini ki thoma pharman lapen hemprek ke hang wa men pen inut bahini tum kapamang hupon sondolo alang litum sitome ilom so porabang ke mang hudundet lapu pason se dolo sitame piniar nian bangke ciklo yon thompli hala NGO long chelangun det pen alang litum mopen sitame ni jepon lo hala dak akam ke klem bang NGO pen la hemprek ke hang pu rat along ka pache thang alam ganing je bangke pu BJP mate non do bom CM tuliram rong hang along tangka ka chortuk asai chot usalang litum paklang pon lo lasi alang litum NGO long cikloyon thompli wet sitame arluon sitame ki ludun chok pen lapu ke women wing general secretary lo arpu ke dengun kalioni ti sopi ake hai pia bangke se alang litum ke chinipa melo lapen ahok pet alam si pini rata phanalang litum jai pon lo je lage BJP atum se lage ke claim lapen EPHLC litum regional political party atum kangtang pika joine si BJP atum ke claim thap asai lake alang litum hala ki use aphana bangke Peter Tiso lapen James Hanse alang litum aphanse use pono la bangke RSS bongosena alang litum ke Japona party BJP atum si parting lo hala tum aphan asa alang litum chichini pe Messi piniar ni bangke EPHLC jai kathar sarke Japona party en lo ahok pet lapen pete itli tum karbiang longa kidu kisung ge jokon e puchini pe mese alang ni tum hem chewang thulo piniar ni bangke lase nili DPLC a secretary hin ben setame alang ni tum phan ninga klong pen nili tum choro thule thotlo la pen nili tum ninga klong mese dengpon thu pa melo lase kewang je langar ni setame mesen mi at pen ke claim pon thui phansi alang ni tum setame lam chak nang pilo la so teng ben si EPHLC ka pang tanga kam se nili tum claim pon po la pen i si thu bangke hala hemprek pu alambang nonolom la BJP atum meeting ki dun tir ang hemprek ki hangji pu hala BJP atum masi hemprek ki hangji pu alamaning jit tir ang sitame BJP heno diputa council da BJP sarkar se dolo Dispur Guwahati ta BJP sarkar se dolo ha Delhi anta central anta BJP sarkar se dolo ante non la tuliram rong hang CM ke hai tum hemprek hang ra je koma phano ke hang poke EPHLC phanong hemprek nang hang ima mate congress phano nang ge hang po lage thedunga koison lo ate sarkar atum bulotang hemprek ki pi atum non pangbaralam non dak kidobom CM atum bang kaprek regional political party se alang ni tum ke do amasi sarkar pe non BJP pen alliance dodun kok poson te la bangke ke hangdun buta jer so chelon muchol sta me alang ni tum BJP amat lo
BJP National Secretary si tamia ke hai CM tuliram hang ke longun tang bang lo non ye koma phano hempre ke hang bokente Kongres Rahul Gandhi bandong hang mima mate APHLC jaiga thar bandong hemprek nang hang po la si la bangke non MLA election nang te bok het lo chiklo John Cray si bak si dolo la pen la so phan se lang tum rada phan ka pamang hu phan si hemprek po bangke ang ho pu pen kaning je chot la bangke la ke hemprek ke thang na galilo jong se ahok hak hemprek hangi pulotang te sarkar along ki do tumat pulotang te hala national alida ratum phan alang le to ultimatum se pinai je chiklojon throk angbong chiklojon kep angbong article 244a nang pachun pp pulotang te resign thai ni tum council penamat MLA doan lapen MP doan se ta menil tum resign thai karbiang long mate hills district penabang ke pusi alang le tum ultimatum pinanji hala anlo potang da hok hak hemprek ke hang lo bang nili tum se ta me kroi dun unpo la hen lo ajere lo kardom bini that 19 Dhonsuri along elitum kaching hon kolini tisopi lapenge ni aitina timungpi alang itum mane dak episel silong nang jonin elo lasi alang itum phan suri akero payir lo itum episel si central committee pen 19 Dhonsuri hin pen lapenge no alang itum mangke je ahomasa lam the son lo ঘৰৰ ছোৱালী ঘৰতে আহিল ঘৰৰ ল'ৰা ঘৰতে আহিল পছন এটা মিঠাং হেমচি নাংগে চেৱাং থুলো লাসি আপ্ৰাং আনসে লাসো লিতুম পাৰ্টি পাং টাঙি ফান আলে তুমাকে বৰি পন্থুপো লাসি নিনিং থেপিক লো ডাক সেন্ট্রাল কমিটি পেন্টা পেন 19 Dhonsuri সিসি কমিটি পেন্টা নন বাংকে ইংটাং ক্রিং লো নন বাংকে গ্রুহাক কে সং উলনি তুম ডাক Dhonsuri পেন চেংলক 26 কনস্টিটুয়েন্সি के नगे campaign election MLA election te tibok hello laso campaign ke pakru hak pesini tun chesong ko lasi ning thepik lo answer se litum la KPSRC pen bangke oton ma state bang wan wek bu sar je kathar na japon ni tum phan ni tum tan ding che theklong halang ni phan pen ke halang inut IS retired ay sar je kathar litum phan 6 schedule alam nang than litum nongge anutin according jeta karbiang long pendima saurat ke chiniel 6 schedule kopima lake 6 schedule ke si mini constitution etum bhanange rai mini constitution bolo lase elitum det ke kimaron lase elitum phanang thik bielo central committee pen la socially tum phanang rai lo laitum tribal atum phanan peng long khai tum phan ke tum phala sisinang rai lo 6 schedule pensi lasi 6 schedule arona teng pensi tumla power wang lo petila so teng pensi tung cari calon panpo karbing lo ton mas council lo ke lepen jitu elitum power ang de tela jitu keche kibet aso tum phanda la 6 schedule arona teng pensi tumla ingthan po butaradi lepenge miadi pota lepen trading license anta litung ke la 6 schedule arona teng pensi claim ji lasi rat phan itum kladak pen pasini lo lasi elitum non nang eleji te bok hello lasi elitum non bangke non chisik bom lo elitum athe pimat hello elo dange te bok hello election nang eleji ta la pengke NGO PSLC potum bangke lake mol ni tum penda chi kladak chini pamelo atum bangke PSLC sarjaya kathar jetu PSLC party original PSLC party phan power nang thak den je phan litum voters nang thak de je phan chot la tum mangke state ke hang je power ta ve la tum mangke NGO ke la tum mangke political kari lage la tum mangke state hang ji puta wanji puta un e la tum ke athe election ke hai tang tum mati ke la ke jetu autonomous state bang e wanun e la ke hai tang tum masi tumsi cherian at MAC EMCM MPMLA cherian at matike state ta long un e no ke dam tang itu neighboring state ke long la sonang selo yani ke la Meghalaya state ta la son lo ke hai tang tumsi cherian lo la si la tum bang ke state ta long lok lo la pengke
Telangana telah son thak lo la ke hai tang tum si election ke hai tang tum si cherian lo ente state ta long lok lo la tum ke don ba ke ing tang kring lo asi la son thak ni tum da hai et lo pulote ni tum ta la jong si che song bom nya si la tum kroi kre pulote ni tum ta la MAC EMCM ben seglok MP MLA ta ni tum da cherian lap ji la ke Nanti istiad ni tum palong vegi la si ni tum isti promise ni tum PSLC penge la kladak pen rat fan pachi ni lo.